kooli juurde jõudes klassikaline Eesti viga, aga niisugune nigel valik rattahoidja osas, kus paned ratta esirattaga või tagarattaga vahele. Ja küll sellel mudelil oli isegi mingi kõrgem aas, et sa teoreetiliselt saad ju sealt nagu panna midagi ümber raami ka, aga jälle see, et tegelikult sama raha eest sama suure ala peale saaks panna tükk maad rohkem rattaid, kui panna näiteks püsti üks pikk toru, mis on kõvasti maa küljes kinni, kuhu saab nagu rattad lukku panna päriselt. Nii et nad ei lähe sealt jalutama või ei ole ka seda hirmu, et kui sul on see parkla rattaid täis, kui kõigil on selle esirattaga vahel, üks läheb teise, kummardab teise ratta ümber, on esiratas kõver, lähed töökohta jälle, mõnikümmend euri läheb. Mis seal veel siin? Üldine pilt oli jah see, et minu arust see nagu sõit näitas väga selgelt ratturi positsiooni täna Tallinnas, et sa tegelikult oledki nii, et sa pead nagu leiutama kogu aeg, et kus sa sõidad ja mis sa oled. Et on mingid lõigud, kus on parem kõnnitee peal sõita, on mingid lõigud, kus on mõistlik sõidutee peal sõita, on mingid harvad kohad, kus su nagu trajektoor kattub selle rattateega. Äkki väljaspool kesklinna loomulikult seal on nagu päris hästi rattateedega isegi, aga just kesklinnas on see, et see üsna leidlik olema kogu aeg. Aga jah, veel kord ikkagi, et minu arust see nagu obstaaklite hulk, mis kõnnitee peale lubatakse, et see on täiesti uskumatu, ja samal ajal mitte keegi ei tuleks selle peale, et nagu, ma ei tea, sõidurada isegi mõne koha peal pool meetrit kitsamaks teha, mida võiks tegelikult teha nagu anyway, et saaks rahulikuma liikluse ja turvalisema keskkonna. Aga jah, jalakäija ilmselgelt arvatakse, et saab igalt poolt läbi ja rattur ka. Aga kui see trepi ja posti vahel 30 centimeetrit on lapsekäru, kui tahad mööda saada või ratas ja memm saavad korraga kokku, siis on konflikti olukord. Nii et rattur tegi minu arust nagu kõik väga hästi. Nüüd on nagu küsimus, et kuidas linnaplaneerijad aru saavad sellest, et kuhu mis asju panna ja kuidas teha. Et kui niisugust ohutust rattaga kooli minemisest üldse rääkida, et siis seda tuleks alustada sellest, et lapsevanem läheb esimene kord koos lapsega ja näitab ära, kus kohas mis asjad on, täpselt, et kus kohas sa mida pead jälgima, mis on need ohud, mis seal võivad olla. Lapsele kiiver pähes, kuni 16-aastane on kohustuslik, edaspidi oma valik, kuidas tunne on. Ja mina arvan küll, et Tallinnas tegelikult on võimalik, turvaliselt on võimalik liigelda rattaga, mugavalt, mitte alati. Aga mida rohkem lapsi käib rattaga koolis või jalakoolis, seda turvalisem on liiklus koolimajade ümbruses. Sest et väga suur osa sellest hullust liiklusest, mille pärast lapsevanemad ei julge lapsi kooli saata nagu iseseisvalt, tuleb tegelikult ju sellest, et nad ise viivad oma lapsi autoga sinna. Nii ongi, et sellest nendest, kellel see alguses oli kuidagi vajalik, ja siis need, kes lihtsalt nagu jäi tee peale, et nendele autoga kooli viivatel lapsevanematel lisaks tulnud need, kes ei julge lihtsalt lapsi liikluse pärast kooli saata ja lähevad ka autoga sinna. Minu arust on küll muidugi laps ratta peale ja kooli ja igale poole. Kiire, mugav ja lõbus.